Tamani siddi ompona Muharram. Tahun baru Islam, tanggal 19. Jadi, iyaro amalan melo upangolongengngi, paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iyako labe'pi nappa yacceramang, makkedaki, "Oh, labe'ni." Itu. Jadi, iyako yacceramang memenni, jadi untuk menghadapi itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkada, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al-hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iyako keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Ya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa, ko magalaki mappuasa, tappuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iyako 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iyatu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa. Mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakengngi mappanre. Iyako haddesa essa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappecaki to. Mappecak te to? Iya, mappecak pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga, itu angka 7 kan nala sennuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, ya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Ya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie agaga nancaji paddongeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana naleng aseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahang. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Ya kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengngi Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge makkeda okkiro taggeso, de nokkoro. Itu kan itu. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miyaro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kan tellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kacedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuro pasipulungngi iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuro pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Nah, iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau deni gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yopo idi megae, ko engka na warra pulu bolotta, 3 kilo, iya banna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makkie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh, pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werre. Iyanaro werre. Tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asi mi suro mappeca. Pa iya peca e cedde modala'na, namasawe. Engka werrata sitengnga litere, nappaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, nanreni 10 to, itu de nanulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, de nasiaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pa nasa wae maega tu modala'na, sehingga isuroi mappeca, cedde modala'na. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10-na Muharram, ngakkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta, appalanna padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pammulangnge lettu kama lino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yopi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantrenta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Deto na mega, Namo na penting engka, iya pekko de nanre anakna gurunna. Jadi keluargata macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani lo kalolo, engkani, nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupani sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Ena tiampai makitanga ka manre, asenna paccala. Acara. Makai garupanna, makanya bitte ko limang rupani anrewe sigaru tu, engka nalaso ko tu. Napura nataliti tu dottoro ahli kesehatan. Makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Misalnya toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garu anre, ya. Iyanatu ampai tau matoa riolo, natteaki pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko durian, manre siko anu. Majana sedding. Gitu kan begitu. Jadi nawedding. Pa iyatu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iyatu normal. Iyako meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iyako sange sepertiga ise'na wattangnge tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iyako timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iyako engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iyako manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na. Cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah. Aja to minung, anre banni buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iyako manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengnga jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Passulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minum jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, iyanaro buah-buah e tanre. Nah, iyanaro nakkeda to matoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iyako ukurang paggalung manre, de napitu timpu. Iya napitu timpu, masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iyatu ki lalenna agamae, Pak, Bu, iyatu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyanatu ampai tau matoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maji nabaca salawa, na degaga dallelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dallelena, baca salawa ko to memmanre, pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de natabbukka pintunna langi, ko de nassalawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mussalawa. Okkoni napahang tau matoae riolo, iyatu ampai makkeda ko de muabbere massalawa, bere sellengi bani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale basarana, Assalawa bani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle'e talengngaewe, nawedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya matotu bettuangenna, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Itu kan aga tapabbarakkakeng iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka tomatoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na. Pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng koro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Tupu idi ko to minung, maderri ciceng mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga roda ibadah makan. Madakkalada itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit okko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Ko meki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, nibaca alhamdulillahi rabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung. Jadi, pattungka i matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi akkatellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmai. Tania na hadis, anu, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungka i sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Nah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Iya, engka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anunna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi idi mani ke kami tapake. Iya, yang penting tania rumah pasti terru-terru. Nah, iya, ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding yala pabbura. Banyak itu bisa jadi obat. Kega ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi'e. No? Pak, eko tasi'e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, ya selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe de ga. De, ko curuki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah. Paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak mega je wita parruqyah makkokkoe na nissa maneng setangnge. Iya. Mangka parruqyah ne nissa maneng setangnge, nasa sisebbu setang maccuri, kenro maneng mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi tu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nakakong ke parruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamaiwi, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabale. Pak, pada idi makkeda ko ambo napaddiri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja namolli ka baca asa alabano ko kurako de muapala. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinung sesana mupittikangngi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, iya banna ribacangngi cicak, iya ko de tapalai, talabani Korangnge tabacai, nappa pura ro tawarrunni ko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, iya natama iya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na anu sigetta-getta siba setang, mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddini jing na 10 tau de nulle kalai. Makkeda sisebbu jinna de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu disarre bulu-buluku kumandeppe ka lau poda makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing koro jumunri lete-lete koro-koro. Kappada mati idi itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa natattai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawanjo na tau. Namakiro, iya na tu nakkeda tau matotta diolo, suro bani made, na napahammu. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabbangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wattai jolo tona makkeda meka tu tabbangi ko baca, kakamo ko tiase ade be manu kero jumunri lette. Baja pita tebbang, yaling kesempatan madde. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki. Meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda wa raddasangnga seta-setangi bolana, bali bolana nananunna, engka sekka memang iyo na yanu laloi, madosani. Nakatau makko tanre na bata-bata. Jadi, itu kan, de gaga alasanna tauwe nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi itu uko agama Pak angka, itu jingnge de, tatta nonroi, kiangnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi uko tu ilalang. Care-carewe tu isessa ini Pak benni nonroi. Iya tu korewengi massu maneng iya tu Pak melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na seta-setangeng. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna se massu maneng mappoto. Sanse gare. Iya. Pai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu yalena. Pak mi abadikai. Itu.